Táimid anseo i dTóin an Bhaile i Rann na Feirste sna Rosa. Sa chúlra tá radharc ar dóigh againn den pharóiste Gaoth Dobhair. Ach lena chois sin tá radharc níos fearr arís againn den ghaoth. Anois an gaoth atá ceangailte leis an ainm, ciallaíonn sé caolas uisce nó caolas farraige. An áit a dtagann an fharraige isteach agus le trá ansin téann sí amach. Agus leis an darna píosa den logainm tá an focal dobhar againn. Seanainm amach a théanns i bhfad siar sa tSean-Ghaeilge, a chiallaíonn uisce, agus is cosúil sa tsean-am gur ghnách ainmneacha den chineál sin a thabhairt ar aibhneacha. Mar a fheiceann sibh anseo, tá an ghaoth le feiceáil go breá soiléir. Toisíonn sí amuigh thíos i dtreo na farraige agus reáchtálann sí i rith an bhealaigh suas anseo Suas, suas, suas i dtreo na hEaragaile ansin. Agus is thuas ansin ag Croithlí féin a reáchtálann Abhainn Chroithlí an lae inniu, nó an Dobhar fadó fadó, isteach insan ghaoth seo. Táimid i ndiaidh an ghaoth a fhágáil agus bhog muid suas i dtreo na gcnoc. Táimid anois inár suí in aice le Abhainn an Dobhair. Sa tsean-am bhí 3 ainm ag na daoine ar uisce, Dobhar, An agus Bir. Agus againn anseo tá an Dobhar. Agus áit iontach tábhachtach a bhí anseo sa tsean-am. Áit a mbeadh daoine ag siúl thart leis an chósta. Bhí áiteacha anseo acu le siúl ar na clocháin agus droichid cineál agus áthanna anseo. agus bhog an t-ainm ó ainm ar an abhainn go ainm ar an pharóiste. Tá baint mhór ag an mhiotaseolaíocht leis na logainmneacha atá le fáil fán taobh seo tíre, Gleann Nimhe, Dún Lúiche, Loch Dhún Lúiche agus a leithéidí sin. Agus sé an rud atá amhlaidh ná gur troideadh cath fíochmhar anseo idir Balor na Súile Nimhe nó Balor Bhéimeann agus Lugh Lámhfhada. Bhí an bheirt acu ag troid agus ag troid agus ag troid agus chríochnaigh siad suas anseo san áit a bhfuil Gleann Nimhe anseo anois agus go díreach ag an bhomaite dheireanach nuair a bhí an bhuaidh, d'fhéadfá a rá, ag Lugh, arsa Balor le Lugh, Bain mo cheann díom agus cuir mo chlaigeann ar do chlaigeann féin mar a bheadh corrán ann. Is tusa an rí anois. Agus rinn Lugh a chlaigeann a bhaint de, cinnte, bhain sé an claigeann de Bhalor, ach in áit an chlaigeann a chur ar a chlaigeann féin, D'fhág sé ar chloch mhór é in aice leis agus shil deoir nimhe as súil nimhe Bhalair agus réab sé an gleann sin atá ar ár gcúl amach agus réab sé an loch, Loch Dhún Lúiche lena chois, rud a fháganns na hainmneacha sin ceangailte leis an taobh seo tíre go dtí an lá atá inniu ann. Agus ansin deirtear lá níos faide amuigh gur thóg Lugh é féin dún anseo sa ghleann agus gur mar sin a baisteadh Dún Lúiche ar an áit seo.